Oga driver, you dey go? Yes, I dey go now. But you go book me first o. Book? How? Oga, make you carry me, joor. You dey go abi you no dey go? Talk. Okay, no wahala. Sabio, Oga Sabinuzo, Oga Sabinuzo. Hey, Oga, give me my money. Thief, thief. You're welcome to Sabi Ride. We drive you to your destination. Book me for your rides. Oh, ah, wow. Anywhere across the world. Wetin Manchester United dey Ride. Can you imagine? Oga Sabinus, yo. Na Manchester wey Bonny Man dey flog 3-0. They think say you dey wise, oh. Manchester United, na im dey flog 3-0. Hey, God. And I don almost sell this motor say make I put am for the match, thinking say na small odd. Na so I for take owe my oga motor. Man U, Man U, Man U, Man U. Wetin I wan tell my wife now? Eh? Money wey dem contribute give me say make dem use buy church band set. Now I use go play Manchester United. Dem still flog Man U 3-0 on top. Eh? Wetin I wan do? Na to find. Eh? Today I never even carry trip. Where I say make I go book game. Which kind thing be all this one? How? How they go dey flog Man U 3-0? Money wey dem wan use buy church band set, I use am play Man U straight win. Straight win. Now the straight win dey happen, na Man U dey flog. 1.12 odd. Abi na because I use band set money? Now e come be like say na Man U come turn the band set, they come dey flog them. Okay, e be like bookings don come. Eh, person don book trip o. Thank God, thank God. Ah, this one dey go far o. 7,000, okay, correct. Where this man dey? Na back abi na front? This thing na cargo. Him dey front o. Oga Sabinus, yo. You dey think say you dey wise, oh. No be here be Aladumo. See business, you just dey start, yo. Aladumo. Aladumo. Where the man na? Aladumo. Oga Sabinus, yo. Aladumo. You dey think say you dey wise, oh. Be like me. Oga, follow this side. You dey go this, you wan spoil my door? Oga, na you? Ngwa, enter, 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 enter. Oga, abeg, come like this, come like this. Make I dey see who I carry, abeg. Okay. Oga, which side say you dey go? Just follow the map. Eh? Follow the map. Oga, you know say most times map no dey really go where who book am dey go. Just follow the map, please. Oga, well done o. How you dey na? God damn it! Oga, wetin happen? Na there you dey go? Na God damn it you dey go? Nothing like God damn it for here o. God damn it! No be wetin you put o. What's the problem? Hello? See this guy. Who? Damn, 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 man! Na there you wan stop? Oga, what's the problem? A superstar like you? No be superstar dey look like this. Ah, Oga, wetin? Ah! See this guy. When the superstar become cab man? Na you now, no be you. Oga, me how? Na you now. No be you dey for that film they call Igodo. Igodo. Eh? No be me and you, abeg. Which time wey I take act film wey be Igodo? Oga, abeg, wetin happen? Where you dey go? You dey shout, you dey for film wey dem dey call Igodo. Ah, what is it? Oh, calm down now. No turn December to February for my eye now. Na you, you dey Egg of Life. Yes. Ah. Egg of Life. Isakaba. Na you, ah, see this guy. Oga, abeg, get your parents or family member number, make I call. Is everything all right? Ah, which one be I dey Egg of Life? Many people dey craze for Nigeria, but just that they never run test to check am. Eh, I no dey normal. Now you dey try talk so. See this guy, all these superstars. Na so they tell you say na so that they do. This guy, you be popular guy. Wait o. Na you now. You dey do comedy. You dey do comedy now. Oga, no be me. Na, ah, wait o, Inoje. Charles Inoje. I know this guy, I know this guy. God damn it! Oga, wetin be God damn it, God damn it? God damn it! Oga, what? Ah, I don't know you. Oga, wetin now? Na you now. Who? Ah, what is it? Saliva. No, no be saliva. Saliva. Hey, I go remember now. Certificate. No, no be certificate. Ah, no be certificate. Salibus. No, Sabinus. Ah, na you now. See Sabinus o. Superstar comedian guy, you funny die. Oga, so why you dey shout am? Why you dey shout am now? Ah! Sabinus, na you be this? I no like the way una dey do Nigerians. Una go see person dey do side hustle, una dey shout am. Hey! I be your die-hard fan. You funny die. Ah, how you dey now? I dey o. Which one come be cab again wey you dey drive up and down? Baba, you know say this comedy, money no dey am o. Eh. People go just dey laugh, hungry go dey finish you, anger wan kill you where you dey. People dey laugh, me I dey there dey bone face. Money no dey the thing now. Ah, you go tell me say money no dey wey dem dey buy am. I funny well well. Wetin come out? You funny die. Eh? But all the houses, cars, all these things. Oga, all these things na online o. And na online. You see all those people, na so we dey follow them. Make e no be like say we no post house. We fit just go where person build house, snap and write, God did. Oh, you come turn to cab man now. No be say I dey come, I dey do am once in a while. I go do comedy morning, do cab in the afternoon and night. Oh. Na so me I dey do am. I still dey post video small small sha. Oh, your own case still good. Say na cab man you be, no be taxi man. You know the difference dey between taxi man and cab man. Yeah, yeah. Ah. How things now? I dey, I dey. Family kwanu? God damn it. Na their name? God damn it. God damn it. Na your family name be that? No, no, no. Just God damn it generally. Okay. Damn it! If you like say just come back. No, no. E get as I take grow. E get as I take grow. Damn it. You no grow straight. E just get as I take grow. Wow. Wow. You don chop? God damn it. Oga, what is the problem now? Sabinus. Eh? I'm fine, I'm fine, I'm fine. Why you dey ask whether I don chop? You know say this my small ride wey I dey do, dey take dey push work. Okay. E get the way wey I dey take package am. Okay. You know, in every business, you try to make sure you outsmart your, you know, competitors. That thing wey dem no dey do, dey do am. God damn it. You go dey get level pass am. Okay, wetin be God damn it? That's upgrading. Okay, yeah. God damn it. So this my work now. I come put am say for this my sabi ride, make I dey give each customer a plate of jollof rice. Ooh. As you dey go, take away one plate for each trip wey you book. Ooh, that's good. Make I see whether that one go dey bring customers dey come for me. Rebranding. Rebranding. That's all. God damn it. So where my own? Where? Na the last one. You're serious o? Just hold this one. Jollof rice. Ah. Yes, sir. You dey give your customers jollof rice without meat. No vex, I chop the meat. That's a hungry homie, you know say. Na you chop the meat. Na me cook am, but na still me still chop am. Hungry wan finish me. I dey do packaging. I say make I. It's okay. Thank you. Thank you. Yes, sir. The rice sweet. The rice dey taste meat, meat. You no dey even know say meat no dey am. Thank you. Thank you. No problem. Yes, sir. Yes, sir. Eh? God damn it. Sabinus, Sabinus. Ah, I be die-hard fan o. Oga, this your face. You dey familiar. For where? Because I tell you say your face dey familiar. My own face don dey familiar. Wait o. Wetin happen? Bros! Wait. Bros! Wait! Oga, I know you! Ah, no, no, no. Oga, wait. No, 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 no. Oga, wait. Oga, calm down. Make I remember. No, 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 no. Oga, I know you. Where? Where you for know me? No be you be Vuga? No, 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 no. No, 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 no. You dey mix me up. No, no be me. God damn it. God damn it. Oga, open your eye. Open your eye. Open am. My eyes are open. My eye dey open now. Segun Arinze! Eh? Uh-uh. No be only Segun Arinze. Wait, Oga, wait, Oga, wait. No talk, Oga, no talk again. No be you be Sakaba? Because I tell you say you be Sakaba, me don become Sakaba now. Wait. Oga, wait. Ah, God damn it. Na you wey kill Vuga for one film. Wait, wait, bros, wait. I know you. I know you. God, I know you. Damn it. God damn Bros, wait, wait, wait. Wait, wait, wait. Hey, Oga, I know you. Oga, give me, I know you. Because I tell you say I know you, you don know me now. Yes, I know you now. Ah, no. You wan hide? You wan hide? No, this face, come on, e just dey. Na familiar face I get, God damn it. You dey shoot? I'm good at shooting. You get that one? I'm always shooting and shooting and shooting. Yes, na your name. But no be all those people wey dey call. Na your name I dey try remember. Na we be ordinary people. Na you dey shoot for Nigerian movie? I dey shoot well well. I know you. Oga. Aye. Chineke. I dey shoot well well. Oga Kevin. See my man. Na chop fire, chop fire, my man. Ah ah. Na man you be. Na you be this. What to do now? Chineke me. What to do? What to do? Artist na. You see as e don be now. What? So that photo wey you dey post, e no be your own. Oga. You dey enter ride. Mo just dey do am small small. You know. Chai. The most important thing is say we even see money enter am. My brother. You know? That be small thing. Na so e be. Yeah? If dem tell me say you be cab man, I no go ever believe am. If dem tell me say you too dey book cab, me too no go believe am. God damn it. Nollywood superstar dey book cab. You don't understand? Chai! Comedian superstar dey drive cab. Ah! The life, eh? The life, e no pure. We just dey shoot, dey shoot, dey shoot o. Because only shooting we sabi. Baba, you know say this una shooting something, me I like am well well o. Eh? Hey, you see shooting, na my kind of thing. Since wey I stop comedy, my plan na be say I wan enter shooting. Ah. I dey like all those action. Action film. Action. Because if you look me now, look my face. You dey see action. E dey your body. E dey your body. I wan even talk am. Why you go choose comedy instead of shooting? Shooting even fit you pass. Yes, na this my head. If I dey use am dey shoot, na fire. Hi. Fire. So you dey interested for shooting? Baba, me I dey interested for all this shooting business o. If it's possible. Which kind oil dey your head? Baba, if e dey possible, make una carry me along. No, wait, that man dey ask you say which kind oil dey your head so? You know why I ask this question? Why? Na shooting I dey go so. Eh? I swear. You mean am? The place I dey go so na shooting I dey go so. You mean this thing? Hey. Like say no be say you dey work, say you dey duty now. Yes. I for say make you follow me go, make we go the shooting together. No, I no dey duty o. No, you are working now. You dey work now. No. Oga, my plan sef na be say I wan sell this motor start shooting. Really? Yes o. You see all those action movies, I wan enter am. Sabinus, you serious? Baba, no play with me o. So if I tell you now say okay, make you park this car, now we go shoot together, you go follow me? Na you dey talk this one. Na you dey talk this one. No use me play o. Na be that wey dem dey talk o, say God no go come down o. You go just send your helper make he locate you. Yes o. Na me be the helper now wey God send to you. So you dey interested for shooting? Baba, you know say when I dey small, you see Vuga, you see Segun Arinze, you see this one wey dem dey call Sam Dede. Sam Dede. Na me dey train them now. Na me teach them all those things wey you go see, they go dey dodge bullet. Na me say shooting don dey your body since now. I don dey dodge bullet since the days wey be say Niger Delta was Niger without a delta. Oh. Those days, na we dey dodge bullet. This my head, na bullet full am. But na me just say make I enter comedy. Oh, you suppose don achieve pass like this o. Hi. I tell you. Na the situation. So boss, if way dey, make I enter this una shooting business for this action movies, Baba, I go really appreciate. I dey ask me that way. I say as I dey talk to you so, na shooting I dey go for. If you dey interested, just park your car, make we go shoot together. Make I see your ability. The problem now be say since I no dey the script, they go give me chance to act? Why you dey talk like this? The director of everybody wey dey there, cameraman, production manager, na my people dem be. The only thing be say make you no just go reach there, go form my hand say you no sabi shoot. My own fear be say make e no be say una go give me role now, come dey jealous me tomorrow. You see that aspect? E dey happen, but me I no go jealous you. Because me I no go jealous because me I be talent. No, me I no go jealous you. I no go jealous you. Instead, I go happy say I carry person sabi shoot come. Abi? E go become my own this thing be that. Hey, ma make I top up small fuel. No wahala. No wahala. Hey, boss, boss. Ah, God is good o. But they dey pay well. Like each shooting now, how much? Na how much? The moment wey you start to dey shoot, wey people start to dey complain everywhere say this guy too sabi shoot. Yes. You no go believe wetin go happen to your life. You mean am? You go just transform. You go transform immediately. Hey. You know say people like people wey sabi shoot. Yes o. If you sabi shoot well well, forget am. Action movies. Just forget am. Make I no reveal the secret. Just forget am. Cha. Ah, this is good o. Baba. This guy get luck o. Why be say na today I dey go shoot? God just use behind. Some people get luck for this life, sha. Baba, dem no come dey talk like say na you wan help me o. No, God dey use me help you. Yeah, even me too. He wan use me to help you. You no go know. Na true, sha, because if at the end of the day you shoot well now, people go see me say, see the person wey I bring. See how the guy sabi shoot. But e be like say you wan come dey feel like say na you wan help me. No, no. You know say me I be superstar too, you be superstar. Yes, now, yes. So why you come dey talk am like say? Na so, e get as God dey do him thing. You know? E get as God dey do him thing. Chai, chai, chai. We go soon reach there. That's good. For the map, they say 30 more minutes. No, that's good. Okay, okay. Maybe traffic dey. Yes. We suppose already like in next 15 minutes, but maybe traffic dey. Yes. Maybe traffic dey. Chey. But the country hard o. Oh, see Man U. See Man U. We don lose again. They don cut game wey I play. I be Man U fan o. You be Man U fan? I for say make you come down for this motor, oga o. Since this season, man, I never get myself. Oh! I be that, abeg, mo just remove Man U for this matter. Eh? Mo remove Man U for this matter. Sometimes I go dey ask myself say, imagine say person dey poor, still dey support Man U, come still dey stay for Bacha. Ah. That person life is finished. Abeg, mo just comot Man U for this thing because e go start to dey change my mood now. You know say we dey go shoot. Abi? May no go affect my character. Ah, Papa Man U. My character. Na money wey dem contribute, wey dem wan use buy church band set, wey dem give me make I hold. Now I use go play Man U o, straight win. Aye. E come dey be like say the band set now, the thing come dey wipe on top of my head. Aye. Just look at Man U. Even me sef wey be the Man U fan, I no dey fit put money for bet again. Eh. Ah, I no fit again o. The hypertension wey the thing don cause me, eh. Abeg, mo no just talk about Man U, mo no talk about Man U. I mean, na him make you limb like this. Even now, I get body now. If you see me 2 months ago, you go tell me say if this ride finish, make I no pay, make I dey go. People dey see me for road, I no beg money, they donate give me. You don see that kind thing before? How? Na him be say, if they wan even come talk say best ways now to reduce weight, support Man U. Yes o, yes o, BP, diabetes, everything go catch you, purging, everything go catch you together. Na true you talk now. Me, I be Man U fan, but I dey second that wey you talk. Na true. Ah! Na true you talk. You know how many Man U fans wey dey hospital now? UPTH, this university teaching hospital, na Man U. Many of the patients wey dey there na Man U do them. Manchester United. I talk brake failure, You see am? Kidney failure. Yes o. People don go stake their life savings, everything on Man U, they lose. Onana don give people kidney failure tire. I'm not sure say na him real name be that. E dey hide himself. If they look am well, no be him real name be that. Him real name suppose be Basket. Basket. Basket, e dey leak pass basket. Na basket man, brother. Which kind I go dey compare that with basket man? Basket man get skill na. Basket man dey talented na. Eh. Basket man na talented comedian. I go dey compare basket man with that one. If e be that na basket e just be. Eh. E dey leak anyhow. If e be say him get talent for the leaking, you know say as basket man get talent for comedy, him junior brother, which is Onana, he get talent too for leaking. Yeah, but the leaking wey come dey leak, why come be say they carry the leaking come carry am come Man U, come dey leak for us? Abeg, mo don talk of Man U again, abeg. Ah, mo talk about the shoot wey I dey go shoot, abeg. Hey! Ah, na better girls dey this area o. Eh, oga, no do o. E get one place wey I dey go, and if I just carry one trip, I carry one woman. Na so me I dey do am. Na so you dey do. One trip, one woman. One woman. So if you carry 20 trips, 20 women. Hey! This guy. Na him dey make this work sweet o. Ah, you be bad guy o. And you go get some wey you go don carry like that, go dey beg you say make dem follow you, make dem follow you. Eh, you know, most times, wetin I dey do, e come be like say this is our trip. Na women dey book me pass. E get one wey just come down, I carry am for wrong trip from Bayelsa come Port Harcourt here. And na so I carry this girl. E kiss me for here, e lick here. Baba, na so I hear, tong. Na me come dash am 2,000. Na the kiss na be the payment. Yes. They try to collect money once, once o. Eh. If you say the money no complete. You understand? If, for example, say the money na like 6K, collect 3K and kissing, e still dey okay. Abi? Eh, that mean you no collect at all. E be like say na here o. E dey show this place. Okay, hey, na here go pass. This place na better location o. See how? Very quiet. Yes o. Hey. Yes o. Na make us decide to use this place for the shoot. Okay. You know, because of all this noise and everything, people will come disturb, you know, that kind of thing. You know, as we dey here now, camera, everything don set for there. Okay. People no go know. People no go know. Wahala don dey too much for inside town. Yes. Any small thing you do now, people don gather, collect money for your hand. You wey dey do am, dem no know whether you don even chop. At all. Their own be say once dem don see you for inside TV. Inside here? See this thing. Na here, na here. Enter this road. But dem don see you for TV or see you anywhere like that, you be millionaire. Hey, Oga, this road, eh? No worry. This road get as e be o. Na make us choose am for the shoot. Okay. God damn it! God damn it! God damn it! God damn it! E be like say na shooting slangs be that. No, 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 no. I tell you say get as I take grow. God damn it! Okay. Get as I take grow. No. No. Even if oyibo dem meet me sef, dem dey trip. God damn it! Very quiet place. Ah, all this side that we go still use. Because run dey. Hope say you sabi run. Ah ah. Run dey. Play o. Run dey o. All this side, we go use all this side too. Run dey well well. Run. Na here? Run dey. Okay, na here. Oh, correct, correct. Ah, see better location. Na here, na here, na here. Don park like this. Make I just dey here now. Ah, no, no worry, no worry. Ah, you no wan shoot again? No dey go now. Now I don condemn me, I don ready o. Mo go, mo go. Career don start o. Mo go, mo go, mo go. Hey. Correct. If the place dey open, you fit open am. Na so. Better location o. Yes now. All these boys, dem suppose don reach here o. They never come. Ah. Dem never tell say many people dey wey we go shoot. And many people sef wan shoot. Come, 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 come. Okay. Because of the enough shooting wey go take place. Yes. Because of the enough shooting. So, dem say make we look for where big, where wide, well, well. So that the shooting go fit dey go well. I dey tell you. You understand? You see how this one dey now? This one na a good props, like a location. You understand am? How you take know? I dey this business now. I don dey suspect. See you na today. You just everything I wan talk, you don talk am. God damn it! Or how you mount camera for here now, get better shooting. This angle. God damn it! You don get am? God damn it! Sure. You do everything, so na here the whole shooting go take place. Okay, good. So meanwhile, long or short? Na me short. Na short shoot me I prefer. Short. I wan make the thing dey very short, like the shooting. Short, abi? Yes. Okay, no wahala. So that everything go just dey very, very. Yeah, hold on, hold on. Eh? Hold am now, no be say na short you prefer. Ah. Na shotgun be that one. Na hold am. Now you go take shoot. How? Ah. No be shoot you come for. No, na movie, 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 Nollywood. Shoot, na the same thing. No fear, me sef I get my own. Film, film, film. I mean film, oga. See am now, my own na long. My own na long. Eh? What's the problem? We dey always dey position am everywhere in case of this shooting, this kind shooting wey dey talk so. No, I say so film. The shooting now go start immediately. You say wetin? Nollywood, Nollywood. Wetin do Nollywood? Na wetin I mean, I wan act. No be this type o. This one na real life something. You say you want to dey shoot. Say you wan follow me go shoot. I come here, come shoot. Movie. Nollywood film. Yes. Now you dey call shoot. No be the thing dey shoot for. I dey see you for. No be you talk say you wan shoot. Eh, no be this type o. That one na film. Filming. Okay. If you dey do film, go say, "I'm going, I want to go and film. We are filming. We are coming from location." So if police stop you now, go tell police say, if police tell you say, "Where you coming from?" You go tell say, "I go shoot." Wetin you know you go shoot? We go film. Film. Oga, my hand no dey this one, abeg collect. Right. Eh? Eh? Bros, bros, what's the problem now? What's the problem? You wan see me cry? No, na. Ah, God damn it! God damn it. You wan see me cry? Sorry. God damn it! But no cry o. You wan see me cry? I don't know wetin dey follow your cry o. Please, please. Make I no change this love to hate o. No shoot o. Na only one bullet you don hear dey do like this. I say the shooting go plenty. See wetin happen. Make I just tell you. The guy wey suppose follow me come. All of a sudden, he come start to dey purge. Na one or two we come do for here because enemy is full here. They kill some of my guys. For here? Ah, they many well well. They kill some of our guys. We sef suppose kill back. So my guys suppose follow me come. He come start to dey purge. Forgive them. God just locate you. Baba, forgive them. If I forgive them, God go vex. Baba, forgive them. No, if I forgive them, God damn it. God damn it. Jesus, they don shoot o, bro. Who shoot that thing? You don hear am? Eh? Na the enemies be that. Jesus. Na enemies be that. You dey hear me? Because enough go. No, if you no use am, they go. If you no shoot, they go shoot you. Bros. You know the worst thing about this kind of thing. You no go even see who dey shoot. Bros, abeg, bros, abeg. I no follow for this type, abeg. You never see anything. You never see anything. You just start. Stay there, stay there. Eh? Stay there like this. No, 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 come near me. No come near me. See, see, see. Wait. Just come out. Eh? Wait, wait, wait. Sabinus. Eh? They dey shoot, they dey shoot. Sabinus. They dey shoot. Wetin dey your hand? Na gun. Na flower you hold? Na gun. If they shoot, you shoot back. Shoot who now? Shoot who? Damn it. God damn it. God damn it. Oga, if you tell me say this God damn it, na this kind work dey work o. See, see, see. Na battle zone be this. Wetin I, see, you know the bad thing about this thing? Who dey shoot you, you no see. How? You sef just dey shoot anywhere because enemies dey everywhere. Wetin I do them? Hey! No make me vex o. Bros, abeg, abeg. No make, see. Bros. Is either you shoot or they shoot you. Hey! Na him make dem call am war. Bros, Make I tell you, you know the good thing about this thing? Na when you hear, "Ah!" Na be say person don die. Chey! So anywhere wey you go, just dey shoot, dey go, dey shoot. I never see. No too near me. I no dey see who I dey shoot. I no dey see who I dey shoot. Just dey shoot. Once you hear, "Ah!" person don die be that. Bros, no pay for the trip. Make I just dey go. Make I just dey go. I no go carry you again. Bros, abeg. Damn it. Put am for that. Ah! You don die? I don die, I don die. You don die, you dey talk. Sorry. Because I thought say if person do, ah, you don die. You still dey talk now. Collect, if you say if person shout ah, e mean say the person don die. But you never die now. But me, I don die, yeah, oh. Me, I don die, oh. You my soldier, god damn. God damn it. 70 years old. I don die, I don die. God damn it, which kind soldier be this? Continue, you never die. I don die. I say you never die. I don die. If you die, you go dey talk. I don die. If you see who die, you no go know. If you see that, you no go know. I mean, the song. Papa say never die, I don die. He say, "If I see who die, I no go know." That one dey tell you so now. That one dey tell you so now. We don do finish now. We don finish now. So you wan get close on me? Na that die, I don die. That those, I don die. So make we just do, you want make we get that thing closer? Na close be this. You get am well, abi? Beautiful. Ah, nah. He say, "If you die, you no go now." See me, oh. So make we go do the car own. Yeah, just that wide. Hey! God, thank you. This is. You just act as if say we just enter the car now. You're not going to come out. Afa. Na Baba that. Okay. Also pick from here. Once it's already on, just call action. Okay, one, two. Action. Yes, sir. Bros, abeg, you go come this side small. Abeg. Abeg. Make I dey see who I carry. Abeg. No problem. Just follow the map. Make I follow map? Yes.